Allô. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc aql-aɣ di srid akked yiwet twacult n Larebɛa n At Yiraten. Bɣiɣ kan meḥsub, c'est un témoignage ɣef wayen yeḍran di Larebɛa n At Yiraten, deg yiwet taddart umi qqaren Tawrirt. Azul fell-awen. Azul, a Dda Ḥmed, aslama-nwen, wakad akk i d-isellen, wakad akk i k-iḥemmlen. Azul d aḥmayan a weltma. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ, kemmini d yiwet i iḥeḍren ayen yeḍran di Larebɛa deg unebdu-nni iɛeddan. D ṣṣeḥ, nwali akk akkenni, azekka akken tmes mi k-id-regglen akken i lɣaci. Ḥku-yaɣ-d, yeɛni, times-nni, amek i tettwaliḍ kemmini? Est-ce que d times akka normal, neɣ d times meḥsub anda yella ccek deg-s? Xaṭer, mačči d times akk normal, dqiqa kan akka tenṭeg irkelli seg umkan ar wayeḍ, tettazzal, ur tettak ara akk lweqt akk ad yerwel walbeɛḍ akk, neɣ ad d-iffeɣ deg uxxam-is. Voilà. D aneggez i tettneggiz. Mačči d times naturelle. Nessen times naturelle zik ma yella ad tekker tmes di lexlawi, nettwali-tt. Dqiqa ad ruḥen di taddart, ma yella ad tekker tmes deg walbeɛḍ n lexlawi, ad d-berrḥen di taddart, ad ruḥen ad tt-ssexsin, ulac ad d-taweḍ. Takini, xas tessexsiḍ, ur tezmireḍ ad tessexsiḍ, impossible. Voilà. Tenṭeg deg unit ar wayeḍ, rapide, rapide. Donc, dinna kunwi après, dinna tpanikim akk, c'est-à-dire, ur teẓrim d acu i ilaq ad txedmem, xas akkenni aṭas les jeunes i iheggan iman-nsen imi ttwalan tleḥḥu-d, meɛna ulac d acu zemren ad xedmen. D acu zemren ad xedmen? Berrḥen-d, ffɣen-d akk lɣaci s lmal-nsen, s lɣaci, ifurguyen di ṭraḥi, win yesɛan takeṛṛust, win yesɛan afurgu, win yesɛan, wwin-d akk lɣaci, ssufɣen-ten-id akk ar Larebɛa, wa iruḥ s Afensu, wa iruḥ s At Umalu, wa iruḥ akka Lǧennan. Kul yiwen sani i iruḥ. Akken deg yiḍ. Anta tamaḍt akk i yettwaɣen mliḥ mliḥ dinna ɣur-wen? I kunwi taddart-nwen, Tawrirt Meqqren, est-ce que tettwaɣ neɣ est-ce que tettwatuci mliḥ neɣ tella tudrin, llant tudrin akka rrif-nwen i yettwatucin mliḥ? Tettwatuci akka, ixxamen-nni akk iqerben akk akka lexlawi, tettwatuci. Rɣan. Akka rɣan akk yixxamen. Ouais. Lɛibad, tilawin, tiḥdayin ur rɣint ara. Ur rɣint ara, xaṭer nekkni, mi walan mačči d ayen uma qablen, mi d-berrḥen akken, ffɣen-d akk lɣaci uqbel akk la d-taweḍ akken s ixxamen. Ffɣen-d uqbel. Après, sani terram kunwi? Irgazen-nneɣ irkelli, les jeunes, ffɣen-d irkelli, après ssexsin, bac ur taweḍ ara aṭas s ixxamen. Rɣan kan akka wadaten irkelli, akka rrifan akk, izedɣen akk di rrifan n taddart irkelli, yesɛan akk imadaɣen-nni irkel. Ça veut dire d amadaɣ akka i yerɣan, ixxamen ur rɣin ara. Aya, rɣan akka kra n yixxamen rɣan, rɣan akka tucin. Aṭas, abrid n Larebɛa anda akken aṣubbeḍ akka, dɣa, la akk ad yerɣan. Di taddart n rrifan-nni akk rɣan. Daxel taddart kan tekcem, ṛuḥ, kkren-as uqbel. I tura ixxamen-nni, tilwaḥin. Ixxamen-nni akken yerɣan akkagi, wigi twalam akka rɣan, est-ce que mazal-iten akkenni, neɣ yella wacu, c'est-à-dire ddewla tamesbaṭlit-agi, est-ce que meḥsub tefka-d kra n lemɛawna, neɣ qqimen kan akken rɣan, qqimen akken? Ur d-fkan ara, fkan-asen-d 7 melyun, acḥal akken asen-d-fkan akken drus. Par rapport ar wayen yerɣan meḥsub, drus, mi ur sen-d-fkin ara, pour l'instant meḥsub, win umi terɣa tkerrust terɣa, win umi yerɣa lmal yerɣa, win umi yerɣa uxxam yerɣa, ulac meḥsub d acu d, Ixxamen drus, mačči d ayen akken s usaxem, axxam mačči d ayen tefka-d ulac tenni. Drus, c'est-à-dire, ilaq kul axxam, ilaqen-as 3 imelyaren i fkan akkenni i waɛraben yerɣan dinna i Larebɛa. Ati. Nniɣ-am, est-ce que tzemreḍ ad yi-d-tesɛeddiḍ tamɣart-nni n yemma-m, ma rrif mi tella, s-iniɣ kan ad d-tini meḥsub, bɣiɣ ad tt-seqsiɣ kan meḥsub ma d lgirra-nni i iweɛren, neɣ d asmi akken tekker tmes i iweɛren? Aǧu, ma ad k-id-sɛeddiɣ, poser la question. Ruḥ. Allô. Azul a yemma, azul fell-am. Aslama-inek, aslama akk wid i d-isellen ar kenni. Aslama-inem. Nekk cfiɣ i lgirra, asmi tebda lgirra, sɛiɣ 10 snin di leɛmer-iw. Oui. Ihi yuɣal asmi d-yeḥḍer, cerɛayen Iṛumyen, cerɛayen Iṛumyen, ttcukkun imjuhad di lexlawi, di lgaz nnaḍin. Ma yella ṭṭfen-d yiwen, yeɛni, deg imjuhad-agi, lexla ad t-ṭṭfen ar ṭurin, ad d-yini anda yella lgaz-miṭ. Oui. Anda yella lgaz-miṭ, ad ruḥen, ad wten ar dinna la grenade, ad tekker tmes deg umkan-nni, umbeɛd jjama ad taɣ akka neɣ akka. Ad qelben amkan-nni, ma ufan lmujahidin dinna, neɣ sa ufan lqecc-nsen, ad ten-ddmen, ad d-awin wid immuten, acḥal lehna. Times am tikini, aql-i tura qrib 77 sna di leɛmer-iw ur as-cfiɣ ara. Ad d-ifk Rebbi teɣzi leɛmer. Ncallah ad yiɣzif leɛmer-ik ula d keččini. Lumeɛna d leɛǧeb. Ulac win ur nerɣi ara arrac tiḥdayin, msakit, snat teḥdayin d tyessetmatin, wwint-d lbak. Rɣant msakit. Ixxamen rɣan, ɣlin leḥyuḍ-nsen. I kemmini, mačči kan d tmerɣiwt-nni kan, lḥuma-nni, c'est-à-dire, azɣal-nni, neɣ aɣamac-nni yellan, est-ce que supportiḍ? Berra, yerɣa dɣa, yiwen, lmuḍa, sa tɛeṭṭel-in, d lǧiha, na tɛeṭṭel-in, wa ttewrirt arkul gar-asen arkulli, ur ttɛeqqaleḍ ara tilisa. Voilà. Rnu-yas lḥuman-nni, neɣ aɣamac, neɣ azɣal, kul amek i s-yeqqar. Allah lɛaḍim, dɣa win ur nesɛi ara afrijidar ad yerr aman-is mmaḍen d lmut. Oui. Win ur nesɛi ara la climatiseur ad yecɛel akka ciṭuḥ, ad yili ubeḥri. D axeṣṣar akk maḍi. Surtout lɛebd meqqren, meḥsub, c'est insupportable. Allah lɛaḍim, ur ttsuportiḍ ara annect-nni n tmes-nni lefred. Llan wakka d rewlen ar Tizi Uzzu, fkan-asen dinna, dɣa nekkni dagi ma nerwel. Nekkni aql-aɣ di lǧiha Allah. C'est-à-dire, llan wid, mačči rewlen, c'est-à-dire, enfin, évacués, ruḥen ar Tizi Uzzu, meɛna d ulaqrar ad d-uɣalen s ixxamen-nsen, mačči ur sen-fkin ara ixxamen, qqimen dinna neɣ acu. Uɣalen, llan wakka d iqqimen kan yumayen, 3 ayyam, nnejmaɛen s ixxamen-nsen. Xaṭer mačči d ayen ara tettuḍ. Xaṭer mačči d ayen ara tettuḍ neɣ d ayen ara tnekreḍ. Ayen tesɛeddaḍ dinna, lmusibbel tameqqrant. Exact, ouais. Xedmen ttarix di lɛamma. Xedmen ttarix di lɛamma. Voilà. Ur qqim tzemra, tizemra timeqqranin tebɛid tmes, buruz-nni-nsent ar lqaɛa tannut. Yeɛni, lukan ddeɛwa n temɣart n Larebɛa n At Yiraten, d acu asent-tedɛuḍ i wigi ixedmen axeṣṣar-agi, leɛnaya? Waka daki wwin ddeɛwessu tameqqraḥt waḥed. Win ayen i d-icudden ad tesserɣeḍ akka, ad tettmuquleḍ, ad s-nessureg walbeɛḍ, kul wwin-tt-id. Wwin-tt-id, wellah ara ḥuddu ḥunu fell-am, d ṣṣeḥ. Wwin-tt-id yerna mliḥ, axaṭer ma ak-tesserɣ yiwen, ak-yesserɣ tazemmurt, taneqlet, aṭas yeɛni leḥwayeǧ i yeɛzizen fell-awen, surtout lɛibad meqqren. Ur teqqim tasert, ur teqqim tneqlet, ur yeqqim uzemmur, ur yeqqim deg-s wacemmek. Ouais. Akka d-tenna teqcict-nni-inem, ula d tilisa xerbent. Xerbent tilisa. Xerbent tilisa. Akka kan qeddem, ala win ay icfun kan akka yeɛni, ulac la ttejra la ḥejra. Twalaḍ. Dɣa mi twala taɛeṭṭel-nni, ad tefreḥ, ad tweri tigemmaḍin igemmaḍen. Ixliǧen-nni diɣen takit, waqila diɣ tefka-yasen axeṣṣar. Ixliǧen mmuten setta neɣ ma sebɛa n yemdanen i yemmuten. I yemmuten deg yiwen uxxam, xemsa. Oui. Deg yiwen uxxam. Mi taddart kamel aṭas i yemmuten dinna deg Ixliǧen, waqila, ak-qqaren waqila ɛeddan 14 neɣ amek akkenni. Mmuten llan ak-qqaren xemsa-agi deg yiwen uxxam. Llan wanda rɣan sin i yiwen uxxam. Wellah ad tesreḍ idammen-nni neqqar akkenni. Ma twaliḍ liḥala-nni-nsen. Iruḥ tura. I kemmini a yemma, kemmini a yemma, yeɛni, amek i tettwaliḍ azekka? Amek i tettwaliḍ azekka? Est-ce que mazal ad yili lbaṭel, neɣ ma yella teqqim akka, mazal-aɣ deg ufus iɛerbuben-agi? Tura ma tella, ya tini d lxir. Nekkni s icivilen, ur nesɛi ara nekkni ad nexdem lmusiba-agi. Ouais. Nekker-d di lgirra-nni, nekkini cfiɣ, nekkini di lgirra-nni, wellah ar s-newweḍ lqut n lmuǧahidin ar lexla. Ur ttugadeɣ wala sɛiɣ lweqt-nni 15 n sna di leɛmer-iw. Tura i yella lxuf wala zik? Ah, tura i yella lxuf. Ura d imir ad telḥuḍ, ur tettagadeḍ aɛesker, ur tettagadeḍ abulis wala acemma. Tura sseɣlin-d rrehba fell-aneɣ, sseɣlin-d lxuf, sseɣlin-d. Ɣlin-d fell-aɣ rrehba tameqqrant. Ad tkerheḍ ad teffɣeḍ, ad tmuqleḍ lexla, ad tkerheḍ ad tmuqleḍ irkel imdanen irkelli, wa yettmuqul wa. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Akka ṣḥa Rebbi. Aḥuddu aḥunnu fell-am. Ini-yi-d d acu tettmenniḍ, d acu tettmenniḍ, yeɛni, i Yiqbayliyen, amek, yeɛni, d acu asen-tiniḍ i Yiqbayliyen, bac akkenni ad d-rren iman-nsen ar ubrid, ad d-uɣalen d lɛibad. Ur ad d-nini, ahni d-yehdu Rebbi lxir. C'est-à-dire, est-ce que Iqbayliyen-agi ilaq ad nnejmaɛen, ad dduklen? Ma d ahni d-yehdu lxir d lɛali. Ur d-tettqecur-nsen qqaren i zik-nni. Ouais. Ma d wid yebɣan taxeṣṣart, ad ten-temmager weḥd-sen. Voilà, win yebɣan taxeṣṣart ad tt-imager netta d win yebɣan taxeṣṣart dɣa. Ad tt-imager kan weḥd-s s uqerruy-is, ur yettekki yiwen. D awal, d awal igerrzen. Rebbi igerrzen uxxam-ik akk. Dda Ḥmed. Tanemmirt-im, aḥuddu aḥunnu fell-am a yemma. I kemmini, a weltma, d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ akka, awal-im aneggaru? Acu ad k-d-iniɣ, acu ad sen-d-fkeɣ awal aneggaru i Leqbayel akken ma llan, ilaq ad neddukel, ilaq ad tili tegmat gar-aneɣ. Neɣ ma ulac akken tella, akken nwala liḥala-yagi, ur ẓriɣ ara sani ad naweḍ. Ouais. Wissen acu aɣ-iḍrun azekka. Ass-agi serɣen-aɣ, azekka ur iban acu ara ɣ-d-xedmen. Ah, yernu ur ḥebbsen ara, wigi, chaque fois ttnadin ala tifuḥanin. Twalaḍ ttawin ar lḥebs arrac, taddart-nwen diɣ waqila wwin aṭas diɣ ɣef tmes-agi. Ah, 50 n warrac wwin-ten, ahat ma ɛeddan ara, kada wa kada. Aywa, kan akka, ad ten-awin, comme quoi d nutni i yesserɣen times, neɣ amek? D nutni i ikelken times. Kan akka, atan ttekkin deg unahen-nsen tura, asmi akken tella la vidéo n weqcic-nni, d-wwin akkenni. Ah, aqcic-nni, aqjun-nni nɣan akken dinna, ah. Ah, akked ɛni ttcukkun-ten les makistes akken, win wihin d amakist, ad ruḥen s axxam ad t-id-awin. Voilà. Times, anebdu kamel rɣan, ad kemmlen-asen, wwin-asen ar lḥebs arraw-nsen. C'est-à-dire imawlan-nsen rɣan, caḍen, cewḍen, kulci yerɣa-yasen, rnan wwin arraw-nsen ar lḥebs, u yerna mazal nessusem. Ay at Larebɛa! Ay at Larebɛa! Ay at Larebɛa! Ad sen-d-iniɣ i wat Larebɛa! Serɣen-ken! Mellal atan kksen Mellal, Mellal-nwen, Larebɛa! Ad kenwi i ilaq ad d-tekkrem! A tamurt, a taddart! A taddart n Ɛebban Remḍan! Anda akka tlegrem? Anda akka tellam? D ṣṣeḥ, aql-aɣ nekkni zik d imezwura akk i d-yettenkaren akk ma yili lḥaǧa. Tura aql-aɣ nessusem ur iban, acku wten-aɣ tissegnit-nni qqaren. Wellah ar d tissegnit, lmuslimin, lmu'minin. Ah, neṭṭes. Ur iban ayen akka. Ur iban ayen akka, cbaɛd nekkni nelwet, nelwet. Yiwen ur d-ffiɣen. Wama yerni lɣaci ttewwan, ulawen-nsen ttewwan, akken yiwwas ad teṭṭerḍeq d axeṣṣar. Awa, ilaq ad neddakel, ilaq ad nqeɛɛed iman-nneɣ, yerna ilaq d Larebɛa ara d-ibdun. Parce que d Larebɛa i d ṣṣeḥ, xaṭer lgirra, l'histoire n lgirra, neɣ amek i s-qqaren akkenni, l'architecte n lgirra, di Larebɛa i d-ikka. Donc, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ay at Larebɛa, d lweqt. Twalaḍ d acu yeḍran yid-wen, d acu txedmem kunwi i udabu armi wen-xedmen akka? D acu txedmem? Aha, anit-iyi-d d acu txedmem. Ur tewwiḍem, ur tukirem, ur texdiɛem, ur tesɛim yir irgazen. Kunwi akk d irgazen iḥerriyen, d irgazen, d arraw n tfamilt, aṣḥab Larebɛa akken tellam. D arraw n tfamilt, d la race supérieure, d les Allemands kunwi, kan d lebɣi. Kunwi d les Allemands kabyles, kunwi d les Allemands iqbayliyen. Ass-agi, atan d acu wen-yeḍran, yerna tessusmem, u yerna mazal uɣalen-awen-id ar wergaz i yeṭṭfen la JSK. Kksen-awen-t, wa tettferriǧem, wa tessusmem, d kunwi i ilaq ad d-tekkrem. D kunwi i ilaq ad, s'il faut, xaṭer tamurt taqbaylit, bac ad tebɛen yiwen, ilaq d kunwi i d imezwura ad d-tekkrem. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ a Dda Ḥmed. Tanemmirt-im, ma tesɛiḍ awal n taggara, ad t-id-tiniḍ a weltma. Normalement d annect-akini, normalement d annect-aki irkelli awal n Leqbayel. Ilaq ad neddukel bac ad nili afus deg ufus, ad nekkes lbaṭel-akini iḍerrun akka. Rriba-yaki i d-sseɣlin fell-aneɣ akka di Larebɛa n At Yiraten, ma tuɣeḍ Larebɛa n At Yiraten, ma tleḥḥuḍ. Ad d-iniɣ kan ṣṣeḥ, wellah, txeddem akka tɛebbuḍt-iw, akka tgezzem akka, ma leḥḥuɣ tgezzem akka tɛebbuḍt-iw, asen d ijenwiyen i kkaten di tɛebbuḍt-iw. Ah, Larebɛa n At Yiraten tuɣal ad telḥuḍ s lxuf. Ad telḥuḍ s lxuf, ad telḥuḍ ẓɛara, s stress neɣ amek, ẓɛara. Tikwal akka ad telḥuḍ. Aha kan, aha kan, iǧadarmiyen, iɛsekriwen, a sidi, mačči d kra i tesbabbayen Larebɛa n At Yiraten, susem kan, susem. Iṛumyen bac kecmen-tt-id, awal yenna-t-id Lwennas Meɛtub neɣ nnan-t-id imezwura, bac ad tkecmeḍ, bac i kecmen Iṛumyen Larebɛa, d'ailleurs nettat akk i d taneggarut akk di lgirra bac kecmen-tt. Ass-agi, Iɛerbuben kecmen-tt s tazzla. Eh oui. Tanemmirt-im, tanemmirt. Aḥuddu aḥunnu fell-am. Serɣen-aɣ, serɣen-aɣ, anan-d fell-aneɣ nenɣa. Awd-as ad tekker. Ma yeqbel leɛqel wannect-agi. Ouais. Annect-agi ẓran-t akk medden, ẓran-t akk lumma. Ouais. Tanemmirt-im, aḥuddu aḥunnu fell-am, s-iniɣ i yemma-m diɣ, aɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen irkelli. Tanemmirt. Ṣaḥit, vraiment, chapeau, ayen d-iniɣ ṣṣeḥ, tegzem tasa-nneɣ. Dayen, acu ad d-nini, acu ad d-nini. Ra nettraǧu ma llan kra n yergazen i d-mazal. Ahat ad d-akin ciṭuḥ, ad ṭṭixren akk i wannect-agi, ad ṭṭixren akk i usqizzeb-agi n ddewla. Parce que ddewla ur tettak ara ayen yelhan. Ddewla, deg wasmi tkumaṣi, ḥaca segrireb tmurt taqbaylit, ad segrireb tamurt taqbaylit. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ttmenniɣ-awen akk ayen yelhan, teɣzi leɛmer i yemma-m. Nekkni di Larebɛa yeččur ddunit des indicateurs. Les indicateurs qwan ixabiten, d ṣṣeḥ, qwan ixabiten aṭas. D annect-nni, d annect-nni, kima akka, yebɣa, ɣas yebɣa wabɛaḍ ad d-yekker neɣ acu, llan yinnaten akka, d annect-nni kan. Ouais. Ad ten-ikkes Rebbi, ad ten-icewwel Rebbi. Akka aɣ-cewwlen. Ncallah, ncallah a Dda Ḥmed. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-am. Ṣaḥit. Ṣaḥit, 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 tanemmirt ɣef wacu txeddmeḍ irkelli. Tanemmirt-im a weltma. Ncallah ad tkemmleḍ ubrid, nḥemmel-ik irkelli. Ḥemmlen-k akk Leqbayel. Ah, nekkini ḥemmleɣ akk ṣḥab Larebɛa, ḥemmleɣ akk, surtout timɣarin. Ad teslimeɣ akk fell-asent. Muḥ a timɣarin n Larebɛa. Aḥuddu aḥunnu fell-akent. Tanemmirt. Wala ḥemmlen-k akk. Ṣaḥit. At Larebɛa ḥemmlen-k akk. Sliɣ akka ma leḥḥuɣ akka deg ubrid, sliɣ i les jeunes ttmeslayen akka, ttedren-k-id. Tanemmirt-nwen, ara ḥemmleɣ-ten akk. Tanemmirt. Tanemmirt-im. Tanemmirt, tanemmirt akka a Dda Ḥmed, ruḥ di lehna. Tanemmirt. Donc voilà, ay atmaten, ǧeɛleɣ ulac d acu, yeɛni ad nernu nnig wannect-agi, mi ara twaliḍ tiwaculin mazal ccama deg wul-nsent, mazal ccama neɣ lexyal-nsent gar wallen-nsent n wayen yeḍran, ama d tilawin, ama d irgazen. Teẓram akk ccɣel-agi yekka-d, yekkumaṣi-d si Larebɛa n At Yiraten. Larebɛa n At Yiraten, teẓram d acu-tt, d tigejdit, c'est le pilier de la Kabylie. Front National, c'est le pilier de la Kabylie. Larebɛa n At Yiraten, d tigejdit, d tigejdit talemmast. Mebla Larebɛa n At Yiraten, ulac tamurt taqbaylit. Ulac tamurt taqbaylit. Alors, dagi zemreɣ ad d-iniɣ. Wellah ar wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, iɣaḍ-iyi lḥal, iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ. Ça veut pas dire ma nessusem, nebɣa ayagi d-yeḍran. Ça veut pas dire ma nessusem, nebɣa ayagi d-yeḍran, neɣ nḥemmel ayagi d-yeḍran. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Allô.